Azul, azul, ṣbaḥ lxir fell-awen, bonjour, anda tebɣum tilim. Bac kan ad wen-id-iniɣ belli yuɣal-d ugeffur deg yiḍ n wass lḥedd ar wass n letnin, 23 cutamber 2024, yewwet s waṭas, yedda-d yid-s ṛṛɛud, lebraq, ula d ssiɛqa ma tewwet quelque part. Lmuhim, d tagnit ad tiniḍ ccetwa. Wass akkenni, armi d ṣṣbeḥ-agi, nufa-d, bien sûr, tamdint Tizi Wezzu turad, diɣen nufa-d agu iɣumm tama ɛlayen n temdint, akka d-tettwalim, la Haute Ville, taddart n Rǧawna, iɣumm-itt donc wagu. Agu, akka teẓram, yettawi-d diɣen lḥeqq-is, ladɣa s wagu i s-id-ttalint trewla i tamiwin ɛlayen, tamiwin anda kessen yimdanen lmal. Donc, wi bɣan ad ikkes tirewla, ass-a neɣ azekka, ad tafem tirewla. Dagi tettwalim diɣen d imekwan anda ttgellayen waman, akka am dakini i tlemmast n temdint, dakini d ajardin n centre-ville, square du 1er novembre, akka tettwalim. Tanemmirt-nwen, ar tufat.